Ok, so maluk sira, benvindu fila fali mai iha kanál JPF Podcast ninian. Iha ne'e ha'u hakarak atu introdús ba kolega sira hotu, ha'u kontente tebetebes atu introdús ba kolega sira hotu. Ita-ninia irmaun, ita-ninia mane maluk, ita-ninia foin-sa'e mane bonitu ida. Iha ona ita-ninia kanál ida-ne'e maka irmaun Dinis da Costa. Halo. Halo, di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Obrigadu. Ok, entaun Dinis da Costa, ka baibain bolu Kotlis, loos ka? Loos. Kotlis saida, orsida bele halo esplikasaun. Ok. Entaun, Dinis da Costa agora daudaun ne'e hanesan finalista ba iha Fakuldade Ekonomia i Jestaun, no mós agora daudaun hanesan mós barista iha Black Box, ka kafé ida ne'ebé mak koñesidu tebetebes mós iha Dili laran ba sira ne'ebé mak minat ka hadomi hemu kafé, pasti hatene. Entaun iha momentu ida-ne'e ita hakarak atu dada lia ho Dinis kona-ba ninia esperiénsia sira liga ho servisu voluntáriu, liga ho karakter ka abilidade ka esperiénsia iha lideransa, no envolvimentu iha organizasaun sira, inklui ita-nia iha atividades estrakurrikulár sira ne'ebé iha universidade. Entaun, ita atu koñese di'ak liután kona-ba Dinis, ita hotu-hotu ninia kolega, ninia belun, ita diretamente dada lia ho nia. Ok, so maun Dinis, mais ou menus oinsá, moris, novidades la'o di'ak? Hotu, hotu di'ak. Mak hanesan ne'e. Mak hanesan ne'e. Di'ak loos. Ok, so nia mós, além de naran Kotlis, Kotlis ne'e saida? Ai, ne'e istória ida, ne'e mak konta, fora kolega sira bolu ha'u Kotlis ya. Sebenarnya dehan koto ho lis, ema fa'an baibain bolu Kotlis. Nune'e mak ema bolu tiha fali ha'u mak Kotlis. Mas la problema, kolega sira mak bolu Kotlis ne'e, sempre. Ami nafatin hamutuk. Ok. No, ida seluk, ha'u rona beibeik, no asiste beibeik kuandu Dinis ho kolega sira, liuliu ho besik Gaza sira ne'e. Ui. Ita la mete, só uluk. Lae, ne'e sira sempre dehan ita be membru F-FDTL, ou membru be PNTL tanba ita haree ba ita-nia fíziku ne'ebé ain aas, isin boot, ne'e loos ka? Dala ruma, la'o iha estrada hanesan ne'e ema dehan forsa mak mai. Tanba fuuk mós hanesan ne'e leet. Oh, polísia mak mai. Ok. Mas depois husi dook tan sira haree dehan, "Ei, maun ne'e oin toos loos," sira ta'uk tan. Mas kuandu besik, polísia mós lae, forsa mós lae, maibé ema baibain. Ok. Só ke haree oin ta'uk tanba wajah preman hati malaikat. Che, ok. So, Dinis mós komedian ida iha universidade? Mais ou menus hanesan ne'e, maibé la profisionál liu. Ok. Mas bele oiton-oiton, dala ruma lian sai ba, ema bele hamnasa netik. Ok, so bele halo komik, ita bele halo komik ida, ita bele hamnasa. Bele. Ok, ita hamnasa hamutuk ho skill ne'e, skill extra. Husi Dinis wainhira envolve iha grupu oioin ne'e, dala ruma skill sira hanesan ne'e mós nesesáriu, ne'e presiza. Sin. Entaun komik saida mak ita bele hamnasa agora? Baibain ne'e kan ema dehan, atividade ne'ebé mak ema sériu liu, ema sira halo komik ne'e dala ruma sikat ema la sériu tiha. Ok. Maksudnya, nia bele kontente tiha. Dala ruma ne'e ema hanesan ne'e, maun ne'e metan liu, maibé la metan liu. Oh, maun ne'e kayak metan moruk, la moruk. Só kafé mak moruk. Ne'ebé, ladún komik liu, maibé dala ruma ko'alia, ema bele hamnasa. Ok, ok. Tapi iha momentu balun. Ok. Entaun ita fila fali took. Ohin ita mós be hatene katak Dinis agora mós hanesan barista. Mais ou menus bele konta took, oinsá mak estudante finalista ida ka estudante universitáriu ida iha asuntu ou iha departamentu siénsia ekonomia bele to'o iha nivel ida barista? Di'ak. Obrigadu. Interesante estas perguntas ne'e. Hanoin katak loos duni ke ita dehan, iha ne'ebé mak ita aprende, hanoin la'ós iha ne'e de'it, ita presiza buka tan seluk. Ne'ebé iha ami-nia ekonomia, dala ruma la dook mós husi servisu sira atendimentu públiku ne'e. Ne'ebé daudaun ne'e sin, hamutuk hela iha ho kafetaria Black Box, iha ne'ebá mós nu'udar staff, la'ós na'in. Staff iha ne'ebá, entaun agora daudaun ne'e asume hela kargu nu'udar staff, maibé halo hela servisu hanesan ema barista. Ne'ebé barista ne'e ema dehan liafuan ida ne'ebé mak husi Itália, ne'ebé mak baibain fó ba ema ne'ebé mak kahur kafé fó ba ema. Ho lian seluk karik dehan pelayan bar. Maksudnya, ita halo atendimentu ba ema iha bar ne'ebé mak iha kafé. Entaun iha ami-nia ne'e, ninia karakter ne'e ema koñese liu ho kafetaria. Entaun iha ne'ebá ema sira ne'ebé mak oferese kafé ba ema mak ami sira-ne'e. Di'ak, ne'e mak be kolega sira balun bolu barista, maibé sira profisionál liu. Agora iha hela prosesu nia laran atu sai profisionál. Profisionál. Profisionál barista. Entaun kolega sira, barista ne'e ema hirak ne'ebé maka iha skill ka poténsia, abilidade atu bele kahur kafé, atu bele halo atendimentu be ba ema iha bar, ya? Sin. Ne'e bele inklui mós ho tua, serve tua, buat ne'e? Tua mós serve, karik iha kliente sira mak mai husu tua iha ami-nia fatin karik iha ami oferese. Oke, oke. Bazeia ba sira-nia husu ne'e. Oke, oke. So, signifika katak iha hanesan barista ne'e, servisu ne'ebé iha mós vensimentu. Karik nune'e. Karik nune'e. Karik fali. Karik fali, ne'e? Entaun signifika voluntáriu nafatin kan, ba? Lae. Iha vensimentu tanba ami halo kontratu ho na'in ba kafetaria ne'e. Oke, oke. Sira kontrata ami, entaun signifika iha ne'ebá staff. Oke, ne'e signifika mós katak Denis eskola iha universidade, iha tempu ne'ebé hanesan mós servisu. Servisu, sin. Oke, no, ne'e signifika mós katak selu rasik eskola ka, oinsá? Uluk liu lae, mas agora sin. Agora selu rasik. Sin. Yes. Ne'e, uluk ara, só uluk, agora ara só. Loos. Oke, entaun ne'e interesante loos tanba la, joven la barak ne'e, joven la barak ne'ebé maka eskola no servisu. No iha tempu ne'ebé hanesan, ninia vensimentu ne'e, nia rasik selu ninia eskola, no nia nesesidades seluk tan. Oke, entaun iha, além de servisu para bele apoiu nesesidades eskola, nesesidades seluk, husi vensimentu ne'e mós bele apoiu ona uma laran, família, biin-alin, ou keta, Denis fó mós eskola ba alin sira balun karik ka lae? Até agora, ita ko'alia karik dehan seidauk, mas suporta ba sira-nia hakarak ne'ebé mak sira presiza dala ruma iha. Dala ruma iha. Oke. Ne'ebé la másimu liu. Oke, oke. Mais menus saida mak bele iha, oferese ba sira karik sira presiza. Oke, oke. No ida-ne'e, oinsá, sente oinsá kuandu ita to'o ona iha nivel ida ne'ebé mak bele sai maun, bele sai mós aman ba sira? Maun sin, aman seidauk. Oke. Oke, daudaun ne'e sin, iha alin barak mak bolu maun ona. Seidauk bolu apá. Seidauk bolu apá. Signifika sin. Oke, komprende. Oke. Entaun, husi ne'e dala ruma alin sira-nia estuda, karik sira presiza buat ruma ne'ebé mak relasaun ba nesesidade eskola nian. Entaun sira sempre husu. Entaun dala ruma dehan la barak liu, maibé mak ne'e. Ita bele fó ba maun. Oke. Entaun signifika bele apoiu ida ne'ebé mak nesesidade, bele ne'e, sira sente bele responde ona ba sira-nia be nesesidade wainhira ba eskola ninian. Oke, oke. So, ita mós haree katak tinan 10 ona Denis iha Dili, ya? Ya. Depois de remata sekundáriu, mai iha Dili, eskola, depois hetan knaar hanesan ema barista. Mas ne'e prosesu naruk ida, ha'u fiar. Husi prosesu ne'e, kuandu iha eskola, ita hanesan fatór saida mak kontribui, ka asaun saida mak kontribui to'o ikus Denis deside eskola sambil servisu para bele sustenta be nesesidades loron-loron nian. Sin. Iha ne'ebé wainhira hahú iha universidade, komprende ita ema sempre difikuldade barak. Husi ne'e hotu hanoin katak difikuldade ne'e labele hamate ita-nia prosesu. Entaun hahú kedas husi tama iha universidade, atu ko'alia karik ha'u iha Universidade Nasionál Timor-Leste, iha ne'ebá. Entaun hahú kedas tama iha ne'ebá iha Fakuldade Ekonomia. Komesa hanoin ona saida mak ha'u halo. Ha'u labele nafatin iha ambiente ida-ne'e. Entaun, karik ema haree, ih, maun ne'e oin be. Siak. Siak. Mas lae. Husi oin siak ne'e, ema mós bele humoris mós. Entaun husi ne'e halo ligasaun ho kolega barak, aprende ho kolega barak. Ya, depois envolve an iha organizasaun. Entaun iha ami-nia fakuldade ne'e organizasaun sira ne'ebé mak kontribui loos ba ha'u-nia prosesu, Klube Estudu Akadémiku, no mós KAJAS. KAJAS ne'e Komunidade Joven ba Asaun Solidariedade. Husi atividade sira-ne'e, husi atividade ne'e, hala'o ninia atividade organizasaun nia laran, sira komesa hafana ona ha'u katak Loos duni labele iha nafatin ambiente ida-ne'e, ita presiza ambiente foun. Para muda no bele hateke hetan ita atu la'o loos ba ne'ebé. Entaun husi prensa ne'e hotu liuliu iha organizasaun Kazas ninian, tanba iha klube estudu só hanorin an oinsá mak dezenvolve an iha oin. Oke. Sai public speaking, públiku, ya? Ko sai public speaking, sai mós ema debatór. Oke. Husi ne'e hotu, entaun husi ne'e langsung ba fali husi organizasaun ida ninia orientasaun ne'e ba vida sosiál, iha Kazas ne'e. Entaun husi ne'e hotu komesa la'o sai munisípiu ne'e, haree katak loos duni, ema hotu-hotu iha nia moris ne'e diferente. Entaun ha'u hanoin ke ha'u iha oportunidade para atu muda ha'u-nia ambiente ne'e. Entaun husi ne'e kedas buka meius oinsá mak bele. Entaun halo ligasaun ba mai, ba mai hanesan ne'e, ikus mai hetan oportunidade mai hamutuk ho Black Box. Oke, sin, oke. Ne'ebé iha prosesu sira-nia la'o ne'e, sin, lubuk ida mak la'o. Oke. So, esperiénsia iha public speaking ne'e, wainhira envolve iha organizasaun sira iha universidade. Sin. Ne'e mentalidade atu hamriik iha oin ko'alia iha públiku, ko'alia ho kolega grupu sira ne'e, Denis iha nanis tiha ona ka aprende iha prosesu ne'ebá nia laran? Ida-ne'e mak atu ko'alia ne'e. Antes ne'e, ha'u iha istória pasadu ne'e mak ta'uk-teen. La'ós ta'uk-teen to'o malu, ha'u la'ós ema kridível. Hanesan ne'e ta'uk-teen ida iha oin. Depois de sa'e ba iha oin ne'e, haree ba iha ema sira tuur iha kraik ne'e ta'uk para mate. Entaun ha'u iha kolega ida, ami pernah hamutuk iha prátika diskursu públiku. Oke. Entaun ami sa'e ba, depois de to'o ha'u, fuan hanesan ne'e. Tanba la hatene orsida sa'e ba ne'ebá atu ko'alia saida. Padahal iha universidade tiha ona. Entaun signifika buat sira-ne'e mak ita ta'uk, sin. Liuliu iha ema nia oin. Entaun iha momentu ne'ebá, ha'u ho kolega ida, depois de ha'u ba, ami uza testu, entaun ami lee tiha. Fila tiha. Kolega ida bá fali, nia soe hela nia testu, halai fila. Entaun iha momentu sira-ne'e, sin, ita bele dehan katak ita-nia mentalidade iha oin ne'e fraku tebes. Entaun husi organizasaun ne'ebé mak aprende ba klube estudu, ikus mai konsege deteta katak lae, ita labele nafatin iha ida ta'uk ne'e, hakarak lakohi, bele sai husi ida ta'uk ne'e. Agora, bele sai formadór ona. Agora formadór ona, formadór iha asuntu saida? Daudaun ne'e mós be envolve hela organizasaun YLP. Entaun foin iha atividade balu ne'ebé mak bele prenxe ona sai hanesan formadór hodi fasilita estudante sira. Oke. No mós bele sai hanesan fasilitadór ba iha atividade sira ne'ebé mak iha relasaun ho organizasaun YLP mós. Oke. Oke, ne'e interesante loos ne'e, kolega sira. Ha'u fiar katak ita hotu iha esperiénsia balun, ita-nia prosesu ne'e, ita la sees husi grogi, ta'uk, la konfia an, buat hirak hanesan ne'e. No, buat ne'ebé ha'u hanoin atu husu Denis ninia esperiénsia mós katak wainhira ita envolve iha organizasaun sira ne'e, ha'u fiar atu feto ka atu mane ne'e, ita hetan limitasaun ne'ebé kuaze hanesan, diferente uitoan ho feto sira, maka ita-nia liberdade ne'e. Nu'udar foin-sa'e mane iha ita-nia sosiedade ne'e, mais ou menos kuandu tuir atividade sira ne'ebé maka ema dehan katak la tama uma, hanesan ne'e. Ne'e iha reasaun ruma ba Denis, tanba Denis mós hela ho família loos ka lae? Ne'e iha ka lae? Ya, ne'e ha'u hanoin normalmente ba ema hotu-hotu pasti nia hasoru ida-ne'e. Liuliu ba ha'u-nian. Wainhira komesa ona envolve iha organizasaun sira, tempu atu fila ba uma ne'e susar ona. Tanba hanoin katak ita ba uma, ita la hatene buat ruma, karik ohin oportunidade iha ita-nia oin ita la aproveita. Entaun husi ne'e, dala ruma hakarak aprende tan buat ne'ebé mak barak liu iha li'ur, uma ita fila tarde hela. Entaun kalan dala ruma fila kalan boot, jam 11 sira-ne'e, hanesan ne'e. Ba sempre reasaun família nian mai ita oinsá liu. Oi, nusá mak ne'e fila kalan. Ne'e la'ós dehan sira hirus ka lae, maibé sira ta'uk tanba responsabilidade. Entaun sira sempre hase'e tanba sá mai kalan. Entaun sira hase'e beibeik. Entaun sira hase'e beibeik ita tanba sá mai kalan, loos ne'e mai sedu. Mas husi ha'u-nia parte nafatin hanesan ne'e beibeik tanba situasaun ne'ebé mak hasoru iha li'ur, liuliu oinsá mak atu aprende, sin, nune'e nafatin. Hakarak lakohi, obriga ita para fila tarde nafatin. Entaun reasaun nia família sempre hase'e, hase'e nune'e, maibé nafatin la'o ikus mai Hatudu de'it katak ha'u-nia la'o ne'e durante mak ida-ne'e. Entaun, to'o ha'u halo planu ba família, halo hanesan ne'e, iha atividade ida ne'ebé mak iha relasaun atividade estra sira iha kampus. Ha'u halo planu hanesan ne'e. Ha'u sai kalan beibeik, sira HC, di'ak liu, fó responsavel ba ema ne'ebé mak ba preenxe ne'ebá sai hanesan inan-aman atu ko'alia ne'e, fó loos ba katuas. To'o nia bá ko'alia. Entaun ikus mai nia sente katak loos duni. Reprezenta be inan-aman ka? Reprezenta inan-aman husi membru sira organizasaun la hotu-hotu ne'e bá ko'alia. Entaun ikus mai ha'u deside dehan husik bá, ha'u-nia katuas mak bá. Entaun ikus mai katuas bá ko'alia, entaun komesa sira hatene katak loos duni, labarik iha liur bá aprende. Ne'ebé ita aprende importante mak hatudu ba sira katak loos duni ha'u aprende, la'ós naran ba badiu de'it. Oke, oke. Ya, ne'e interesante loos. Ne'e mosu iha feto no mane, ya. Ya. Ne'e signifika katak ita-nia inan-aman, ita-nia sosiedade ne'e, ita-nia família ne'e, kuandu ita atu husik sira, sira atu husik ita livre ba duni ita-nia karreira, ita-nia mehi ne'e, ita tenke fó evidénsia forte ruma ba sira. Liuliu fó ba sira responsabilidade. Sin, tanba sira ta'uk, tanba sira hetan responsabilidade lae, ita sai kalan hela, entaun sira ta'uk. Komu ne'e mak ita sira ne'ebé mak iha oportunidade atu sai ne'e, mais mós hatudu fali evidénsia ida ba sira katak ha'u-nia la'o ne'e durante mak ne'e. Nia rezultadu mak ida-ne'e. Hatudu nia rezultadu. Oke. Entaun, ne'e oinsá mak ita bele, liuliu Denis bele fahe halo manajementu ba tempu, servisu, eskola, mas depois iha tan extracurricular até ke dala ruma la fila uma. Ne'e, oinsá ita jere ita-nia be tempu? Sin, dala ruma ita sente katak, susar loos ha'u bele halo servisu double. Sa karik ida-ne'e, karik ida-ne'ebá, mai ida-ne'e, ida-ne'ebá. Maibé ha'u hanoin ba loos duni tempu ona para ita atu responsabiliza buat ne'e para hadau ema seluk nia fiar. Oke. Entaun ikus mai, saida mak bele tama ita-nia oin, ita bele foti ne'e, foti de'it. Ha'u bele halo, ne'e ha'u bele halo. Entaun, dala ruma ita sente atividade barak. Maibé fila fali ba ita-nia jere. Oke. Entaun, ikus mai ita bele konsege katak, oh, ida-ne'e ha'u bele halo iha hanesan ne'e, ida-ne'e halo hanesan ne'e. Entaun ha'u kompara de'it ida eskola ho servisu nu'udar barista. Agradese ami bele halo konkorrénsia ho na'in ba Black Box. Ikus mai bele tau ami iha lokraik. Entaun tanba momentu ida mai iha Black Box, hanesan mós livre teoria. Oke. Entaun aula la iha ona. Oke. Entaun husi dadeer sira-ne'e bele bá konfirma mestre sira kona-ba ita-nia hakerek sira-ne'e, lokraik mai fali iha Black Box. Maibé iha dadeer nia laran ne'e bele akumula ona atividade extra sira iha kampus ne'e. Aleinde bá hasoru mestre sira ko'alia kona-ba ita-nia monografia sira ka asuntu ruma kona-ba ita-nia aprendizajen. Iha momentu sira husi dadeer nian ne'e, aproveita ona kedas ho atividade extra ne'ebé mak ita aprende mós iha eskola. Oke. Ne'ebé até agora, atividade sira ne'ebé mak tama hotu iha área ne'e, la'o di'ak hela. Oke. Liuliu iha jere sira. Oke. No, ida-ne'e, oinsá Denis ninia hanoin kona-ba, depois de ita fasil atu bele jere ita-nia tempu, ita mós hanoin kona-ba oinsá bele fasilita ita-nia relasaun, ou fasilita ou kria, estabelese relasaun ne'ebé maka di'ak ho ita-nia ambiente de servisu, ambiente eskola, depois para bele lori ita ba iha atinjimentu ita-nia be karreira ne'e di'ak liután. Agora tenta fokus hela. Ne'e ka? Agora tenta para fokus duni ona para ita atu bá loos ida-ne'ebé. Oke. Maibé daudaun ne'e komu iha prosesu barak nia laran, entaun la'o hotu. La'o hotu. Maibé seluk ne'ebé mak ita komesa hanoin para hanesan alternativa para ba define nia ne'e ba ita-nia karreira ne'e. Entaun, agora mak atu define loos ne'e, iha prosesu sira atu la'o ne'e. Ne'ebé, agradese, até agora ne'e, bele dehan bele ona. Oke, oke. Mas ne'e signifika ita, hanesan momentu kuandu Denis hahú ativu iha organizasaun, ba hirak ne'e, la imajina to'o agora servisu, eskola, depois besik remata ona, finaliza tan ona. Ya, la, ita la imajina loos. Ita la'o de'it sibuk, hanesan preokupa ida-ne'ebá, preokupa ida-ne'e, hakfodak ita to'o tiha prosesu ne'e. Oportunidade balun, entaun ita hakfodak ne'e ita to'o iha prosesu ida-ne'e ona. Ne'ebé, ida, ui, ha'u to'o iha ne'e ona. Entaun saida mak ha'u seidauk bele, buka tan. Oke, oke. Ne'ebé, até agora to'o ona iha ne'e. Oke. Seidauk di'ak liu, mais menus bele ona katak ha'u mak ne'e. Ya, ne'e mós sinál ida, ha'u hanoin ne'e mós sinál ida ba ema hotu-hotu, liuliu foin-sa'e sira, joven sira, feto ka mane. Ha'u hanoin atu duni ita-nia mehi, ita buka hatene ita-nia karreira profisionál ne'e aban-bainrua monu iha setór ida ne'ebé ka ambiente ida ne'ebé. Ha'u hanoin buat ida fó ita-nia tempu no enerjia ba voluntáriu ne'e importante tanba nia bele define ita-nia pozisaun, loos ka lae? Sin, sin. Nia bele tetu ita-nia pozisaun ne'e, mais ou menus tinan balu nia laran ne'e, ita sei monu iha ambiente ida ne'ebé, ou ita sei sadere iha sírkulu ida ne'ebé. Depois para bele influénsia mós ita-nia desizaun iha ita-nia karreira profisionál. Tanba ha'u haree katak, além de Denis ninia esperiénsia iha organizasaun voluntáriu sira, ha'u haree joven barak mós, sin, agora daudaun ne'e ativu, ne'e? Agora ativu iha vida voluntáriu, tanba parese dala ruma ema hotu hanoin katak iha Timor-Leste ninia kontestu ne'e, ó tenke bá aprende iha baze. Atu nune'e para bele fortifika ó-nia be, ó-nia sertifikadu ka diploma iha fatin hotu-hotu. Tanba se lae, ita bele hetan sertifikadu, maibé depois ita hamriik iha oin, sei dau brani hanesan ne'e. Ne'e kan sei barak, sin. Ne'ebé ha'u hanoin agora joven sira mós be barak komesa loke an ona, oinsá mak sei bele aproveita momentu sira liuhusi atividade voluntáriu. Tanba ita haree, kuaze loroloron, ita haree grupu-grupu mak komesa halibur malu iha fatin públiku sira. Ida-ne'e kan, ne'e hanesan ida ne'ebé mak komesa ona, katak ita-nia joven sira mós agora la tuur de'it ona, sira komesa hanesan buka meius para buka malu atu aprende ba malu. Ya. Buat ne'ebé difisil liu tuir ha'u-nia observasaun, hatene orsida karik be Denis bele fó took observasaun ruma. Ba ha'u buat ne'ebé difisil liu ba joven sira atu bele buras ho di'ak liu ne'e. Buras ho mehi ne'ebé sira iha, ho karakter ne'ebé mak sira iha, dezenvolve sira-nia an, ita-nia an di'ak liu ne'e, maka limitasaun ba oportunidade tuir ha'u-nia haree. No mós iha mós limitasaun ba ita-nia be espasu atu aprende, atu explore ita-nia an di'ak liu ne'e, ita iha limitasaun barak. Até ke ita-nia mentalidade, ita-nia moe, ita-nia ta'uk ne'e sira dala ruma sei hakesi ita metin loos. Halo konke ita wainhira sai ba iha liur kualkér palku ne'e, ita sei husu perguntas ba ita-nia an, ha'u bele ka lae, hanesan ne'e. Mas tuir loloos ita-nia idade sira ne'e, idade ne'ebé mak ema dehan soke moru, monu tun tiha lai ba mak haree fila fali, hanesan hadeer fila fali, korrije, hadi'a neineik, neineik. Ne'e, Denis sente ka lae, wainhira iha prosesu sira, iha vida voluntáriu ne'e? Sin, buat sira-ne'e mak sente barak liu. Atu ko'alia karik dehan, ema ida uluk sente buat sira-ne'e barak mós, ida mak ne'e. Tanba ho situasaun ne'ebé mak ko'alia, atu ko'alia karik toos uitoan. Oh, oke. Entaun, so, Denis toos uitoan. Agak toos uitoan. Entaun, sá tan hamlaha aat liu. Hamlaha ne'e ko'alia la sai, ya? Entaun, husi ne'ebá, dala ruma hetan oportunidade, komesa hanoin. Ha'u bá ka lae. Se ha'u bá, ha'u ko'alia toos ne'e, sira hamnasa ka lae. Oke. Entaun, ne'e mós bele ta, mai, halo ita ta'uk, mas ikus mai, konsege be halo ida-ne'e lakon. Oke, katak, oke. La signifika ha'u toos ha'u labele. Oke, oke. Entaun tempu ona para ha'u tenke ser iha ne'ebá para ko'alia. Oke. Mas agora ladún, wainhira ita konversa hanesan ne'e, nia toos ladún sai. Mungkin bosu. La bosu dala ruma aat liu. Oke. Oke, oke. Lumayan, nia di'ak uitoan. La hanesan uluk liu. Tanba atu ko'alia karik se uluk liu, hadak iha ne'e ko'alia hotu, nia mós bele sobu. Tanba ain book beibeik hadak. Oh, oke. Tanba se kala lia-fuan sai, tak, tebes. Oke, oke. Oke, entaun kolega sira, kuandu imi ko'alia iha hamutuk ho nia iha fatin ruma ne'e, maun Denis, kuandu bosu, ko'alia lian sei sai, no mós la toos. Kuandu hamlaha, nia toos ona imi hatene ona, fó han nia. Oke. La, se balu nia ain tuur sira tebe-tebe atu. Oke, ne'e signifika rezultadu ida husi desizaun Denis ninian atu ativu envolve iha organizasaun sira. No ida-ne'e ajuda duni para Denis ninia toos ne'e menus. Menus, depois de buat saida mak la konsege hatene, ikus mai bele hatene uitoan. Hatene, vale. La másimu liu, mas karik fó mai bele ona. Oke. Denis, ó bele halo ida-ne'e, mais ou menus bele. Bele, bele. Ya. Mas uluk Denis halo ida-ne'e. Seidauk. Oh, oke. So, mais ou menus, bainhira ko'alia kona-ba bele ne'e. Saida mak agora daudaun ne'e, Denny sente hanesan ha'u ne'e expert, hanesan ha'u-nia espesializasaun duni, ha'u bele loos. Ne'e iha aprende husi prosesu ne'e, saida mak bele. Ha'u atu ko'alia ida de'it labele, ha'u ema ida ke sempre kaer tolu ba leten. Oke, oke, bele, bele. Entaun, agora daudaun be sente ha'u-nian katak ha'u bele ne'e, ida, bele organiza ona. Oke. Katak ema ne'ebé mak iha karakter atu organiza. Entaun, ida mak bele konta ona ha'u. Segundu fali, bele ona iha ida ohin ita ko'alia. Iha fatin ne'ebá ita la iha kafé, mas ikus mai ha'u bele kahur kafé ne'ebé mak di'ak. Oke. Ba oin ha'u hanoin sei di'ak liután. Ida tan fali, ha'u bele sai konseptór. Oke. Ne'e, iha buat ruma ne'ebé mak ha'u bele atu tau tan hanoin para sai fetu, bele ona. Bele ona, entaun, oke. Presiza de'it atu kaderniza nafatin para hodi nune'e sai di'ak liután. Maibé, diresaun ne'ebé mak agora atu fokus ne'e mak hakarak sai ema konseptór. Oke, oke. Di'ak loos. Oke, kolega sira, ha'u hanoin ita hamnasa barak loos. Maun Dennis ka Dennis ne'e mós, nia iha 2019, se ha'u la sala ne'e. 2019 ne'e, nia virál loos. Loos. Ho múzika inventada ida. Múzika inventada ne'e, ohin ha'u nonton ha'u haree, ne'e kómiku duni. Múzika inventada, motiva husi múzika ida bolu naran Despacito. Loos. Ha'u haluha tiha, mas mana hanoin fali, ha'u komesa hanoin fila fali katak loos duni. Loos duni. Oke. Mais ou menus múzika ida antes ita be haree iha screen, múzika inventada ida ne'e ne'e, tanbasá mak hamosu múzika ne'e? Ha'u hanoin, iha atividade balun wainhira ami tuur halo atividade, hanoin halo atividade ida ne'ebé mak iha relasaun ho organizasaun Kazás ne'e. Entaun, mosu ho ona hanoin katak ita-nia atividade ne'e dada tempu naruk. Entaun ita presiza halo saida para ema sira orsida partisipa ne'e labele boring ho ita-nia atividade. Entaun ikus mai ha'u deside. Ema dehan hanesan ne'e, ita-boot bele, tanba ita-boot ne'e ema ne'ebé mak gosta inventa buat ida lalais. Oke. Entaun bele, bele. Inventadór ida ka. Edit took lagu sira balu. Entaun, iha momentu ne'ebá, lagu ida ne'ebé mak paling trend loos iha Timor-Leste mak lagu ida Despacito. Despacito, oke. Entaun, tanba ita sa'e bemo ho motór para iha lampu merah sira, iha dala-dalan sira sempre rona lagu ne'e. Ema toka beibeik. Entaun, hanoin loos duni. Ita inventa tiha lagu ne'e. Entaun tuur iha 5 minutos nia laran ami konsege inventa. Oke. Oke. Entaun di'ak, kolega sira, ita haree hamutuk lai múzika la to'o, ne'e minutu, la to'o minutu ida tan mós, nia fó ninia be intro de'it kona-ba múzika ne'e. Oke, let's check it out. Les plástiku, motór hola foun foin mak les plástiku. Bolu gaza sira di'ak liu sa'e tiha de'it, tanba motór ne'e foin mak hola foun. Les plástiku, motór hola foun foin mak les plástiku. Bolu gaza sira di'ak liu sa'e tiha de'it, tanba motór ne'e foin mak hola foun. Haree hela. Oke, so sente kómiku wainhira ita nonton rasik fali ita-nia vídeo. Oke. Sin, lagu inventada mak ne'e, iha ne'ebá iha 2019 la sala. Kleur ona, tinan rua tolu. Oke. So, mais ou menus hanesan ida-ne'e husi YouTube ona karik. Ita bele rona rasik fali. Ita bele rona rasik fali ka lae, hanesan. Bele, bele. Bele, mais ou menus. Ne'e kan intro de'it. Ya, ya. Ne'e mós bele. Ha'u mak baku mesak. Oke. Oke, sin, lagu ne'e, uluk liu ne'e ema bolu Despacito, mas depois de ha'u inventa ema bolu Les Plástiku. Oke, guys, ita mai rona hamutuk Les Plástiku husi Dennis. Oke, ninia kanta ne'e hanesan ne'e. Les plástiku, motór hola foun foin mak les plástiku. Bolu gaza sira di'ak liu sa'e tiha de'it, tanba motór ne'e foin mak hola foun. Les plástiku, motór hola foun foin mak les plástiku. Bolu gaza sira di'ak liu sa'e tiha de'it, tanba motór ne'e foin mak hola foun. Múzika hanesan ne'e. Ida hanesan ne'e de'it mós iha 2019 nia konsege. Loos. Halo Facebook nakonu de'it ho ida-ne'e. Loos, ha'u lembra fali la, ohin horisehik ha'u cek fila fali, ne'e kuaze 30K ida, 30 koma K viewers ida. 30,7K. Koma 7K ne'e, barak tebes ne'e. Oke, so mais ou menus, liafuan ida dehan be, fraze ki'ikoan ida dehan bolu agaza sira sai. Ne'e iha laran inventa, komu iha relasaun. Keta realidade hanesan ne'e. La hanesan ne'e. Keta realidade be, motór ne'e les plastik hela de'it karik. Uluk até agora motór la troka. Oke, oke. Entaun di'ak, mais ou menus ne'e ita hamnasa uitoan ho ita-nia. Tanba Dennis kebetulan, ne'e, Dennis iha universidade mós hanesan komedian ida. Ne'ebé karik la hatene, kolega di'ak ka maun-alin ho Ari Bargo karik. Maun Ari, haree didi'ak ne'e, mós ne'e kembar. Oke, so karik ita atu remata ita-nia be konversa. Mais ou menus husi esperiénsia sira-ne'e hotu ne'e, ha'u hanoin interesante atu ita bele diskusaun mós katak, saida mak ita take away ka ita aprende husi voluntáriu sira, depois bele prodús ita-nia kualidade nu'udar ema, kualidade nu'udar foin-sa'e ne'e, iha ne'ebá ne'e eziste ka lae tuir, ha'u hatene katak ita husi organizasaun voluntáriu sira-ne'e mak ita bele define ita-nia pozisaun no buat sira hanesan ne'e. Mais ou menus, iha Dennis nia parte, sei uza organizasaun sira-ne'e, esperiénsia sira-ne'e ba oin ne'e, sei la'o oinsá, oinsá ita bele halo transferénsia kapasidade no dezenvolve an di'ak liután ho organizasaun sira-ne'e, no oinsá ita bele fó fila fali ba ita-nia be ambiente ne'ebé ita hori ba. Ha'u hanoin ne'e importante tanba buat hotu-hotu ne'e mak ita bele firi mudansa ita-nia an ne'e hakarak lakohi ita tenke halo relasaun. Entaun relasaun sira-ne'e la'ós de'it entre ema ho ema. Claramente ema ho ema, maksudnya, la'ós de'it ha'u ho kolega ne'ebá langsung de'it. Maibé ita bele hetan husi organizasaun sira. Entaun durante ne'e bele aprende ne'e organizasaun oioin hanoin katak la'ós de'it ona iha ne'e. Maibé ita presiza nafatin atu kontinua. Kontinua para ita-nia prosesu ne'ebé mak ita sente sei difikulta hela ita atu ultrapasa, ita bele hetan tan iha fatin seluk. Entaun, la'ós de'it organizasaun ne'ebé mak ita iha ba, maibé hanoin organizasaun barak tan. Entaun, ita sira iha laran ne'e mak bele, oinsá mak ita hanoin atu aproveita. Aproveita iha momentu balu ne'ebé mak ema fó, ita sente bele preenxe daudaun. Preenxe daudaun. Ne'e para ita gaña tan buat foun ida ba ita-nia an. Ne'ebé husi ne'e, ha'u hanoin katak ha'u-nia prosesu ne'e labele to'o iha ne'e de'it. Karik nune'e mós ba kolega sira seluk. Katak sei bele para ita bele kontinua tan. Tanba idade sira hanesan ita sira-ne'e, seidauk katuas. Ita sira-ne'e, bele ona katak atu kontinua para aprende tan iha fatin oioin. La'ós de'it ida foin mak ita liu daudaun. Oke. So, eskola, organizasaun voluntáriu sira, inklui ita-nia be komunidade, ita-nia apoiu komunidade, no mós ita-nia esperiénsia ka ita-nia ezisténsia iha ita-nia servisu fatin, ne'e sira-ne'e espasu ba ita atu dezenvolve an di'ak liután. Oke. Mais ou menus iha Dennis ninia knaar hanesan barista ne'e iha uma mós halo ka lae? Halo kafé, tei, buat sira-ne'e halo ka lae? Dilema batik atu ko'alia. Dala ruma balu ita pratika iha uma tanba diferente kafé. Loos duni ita lori, dala ruma ita halo iha ne'ebá, mas diferente fatin maibé, dala ruma ita pratika mós iha uma, ó haree ema seluk dehan, ó bele iha kafé, ó hala'o iha uma. Entaun, iha uma dala ruma ita bele halo uitoan-uitoan. Ne'ebé labele ta'uk, pratika saida mak ita hakarak. Oke. Oke, di'ak. Oke, ha'u atu husu de'it katak, husi esperiénsia sira ne'ebé mak ohin Dennis share ka fahe ho ita, mais ou menus saida maka sai hanesan take away ka mensajen ida ba ita-nia, ba ita rasik nia an atu ita kontinua dezenvolve ita-nia an. Hanesan ohin ita dehan ne'e, ita-nia aprende ne'e kan la mate. Ita kontinua aprende nafatin. No, ida-ne'e, oinsá ita bele enkoraja mós ita-nia maluk sira seluk, liuliu sira ne'ebé mak be besik Dennis, sira ne'ebé mak durante ne'e la'o hamutuk, sira ne'ebé mak durante ne'e hakarak atu la'o hamutuk ka join iha grupu sira, ou sira ne'ebé mehi hela, imajina hela, oinsá mak ha'u bele sai hanesan joven feto ka mane ne'ebé livre. totál atu deside ha'u-nia hakarak, deside ha'u-nia mehi, servisu maka'as ba ha'u-nia mehi, ha'u-nia luta sira. Entaun, oinsá ita bele enkoraja ita-nia maluk sira-ne'e, di'ak liután para sira bele sente livre mós atu duni sira-nia mehi. Oke, di'ak, obrigadu. Dala ida tan, antes atu, di'ak ba belun sira, antes ami termina, karik ha'u nafatin ne'e, sesaun termina. Ha'u iha mensajen rua de'it ba kolega joven sira, ha'u-nia mane maluk, feto maluk sira. Ida labele moe, rua tenke ransu. Moe, ha'u hanoin, kolega sira seluk labele moe foti kopu fo'er, labele moe dasa rai, labele moe fase kopu, labele moe fase xikra, labele moe fase balde, se kuandu ita sente ida-ne'e iha benefísiu ba ita. Dala barak ema servisu iha fatin kafé sira, restaurante sira, sira baruk bá servisu ne'ebá tanba se sira servisu hela mak sira-nia kolega ruma mai sira sente moe, hanesan ne'e. Entaun, ha'u-nia hanoin ba kolega sira, ha'u hanoin ida-ne'e di'ak liu ita soe tiha. Ita buka meius para oinsá ida-ne'e sai hanesan toman ida ba ita se kuandu sente ida-ne'e bele suporta ita. Suporta ita-nia ekonomia, karik hanesan ne'e. Ne'e ida. Agora, ida seluk, kolega sira labele ta'uk ransu. Ransu ne'e ida meius husi organizasaun, ida liuhusi ita-nia belun sira. Atu nune'e, saida mak ita ladún hatene karik ita la komprende, husi ita-nia envolvimentu sira iha organizasaun bele kaderniza ita atu kontinua hatene, buka tuir saida mak ita seidauk hatene. Ida husi kolega sira atu kompleta malu iha ida ne'ebé de'it mak ita sente sei fraku hela. Entaun sira bele motiva, enkoraja hela ita atu bele sai tiha husi ambiente ne'ebé mak ita fraku ne'e. Ne'ebé, ransu no moe di'ak liu soe saian. Soe saian. Mai hamutuk para halakon ida moe ho be ta'uk ne'e atu loke ita-nia liin ho ransu, no mós ba oin nafatin. Ne'ebé ikus liu, ha'u-nia an, agradese ba GPF. Ne'ebé mak fó oportunidade atu ko'alia uitoan. No mós, kona-ba ransu ninian, ha'u-nia belun sira, Amizade Siénsia Ekonomia 2016, Legenfek, Adventure Timor-Leste, YLDP, Kazas, Klube Estudu, no maluk sira Esana. Wah, barak. Husi ne'e, obrigadu barak. Oke. Oke, di'ak. Entaun di'ak, ita-nia dada lia ho ita-nia kolega, ita-nia amigu, ita-nia belun Denis to'o iha ne'e. Obrigadu barak ba kolega sira ne'ebé sintoniza nafatin ita-nia kanál. Ba kolega sira ne'ebé karik foun iha kanál ida-ne'e ne'e, keta haluha fó hela imi-nia komentáriu ruma, imi-nia liman-fuan boot, no mós share ba imi-nia kolega sira, liuliu maun Denis, karik imi kolega lubuk ida mak hamutuk ho nia. Keta haluha share, like, no comment, no husik hela mós imi-nia ain-fatin sira iha ami-nia kanál YouTube. To'o iha ne'e kolega sira, até loron seluk. Obrigadu barak, dala ida tan. Obrigadu mós, bye bye.